أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баркула киназего, диналъул вацал ва яцал, гьаб хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьабураб РабигӀул аввал моцӀ. Аллагьас нилъее гьаб мажлисги баракатаб батаги, хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул асхӀабзаби, вализаби, шайихзаби, гьел киналго гӀахьаллъараб, гьединго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам рахӀматалъун нилъехъа валагьараб мажлисун, къабулаб мажлисун Аллагьас нилъее гьабеги. Жакъа къоялда жаниб кинабниги бусурбабазул кӀудияб рохеллъун рикӀкӀунеб моцӀ буго РабигӀул аввал моцӀ, хасго гьелъул 11-абилеб къо. Гьеб ккола дуниялда вугевщинав бусурбабиги кутакалда рохараб моцӀ ккола РабигӀул аввал моцӀ. Щайин абуни, киналниги бусурбабаца авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вокьулел гьабула мавлидал гьел мавлид моцӀалъ. Гьединго нилъер кутакалда росдал лъияб гӀадат буго, гьеб мавлид моцӀалъ жиб-жиб рокъоб, авалалда, машгьидабазда, гьадинаб бакӀалда нилъеца авараг кӀодо гьавун гьел мавлидал гӀуцӀи. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндие гӀоло дуниял гӀалам бижарав, халкъалъул бищун хирияв, ТӀадегӀанав Аллагьас жив кӀодо гьавурав МигӀражалдаги Исраалдаги вачиналдалъун кӀодо гьавурав, жиндие гӀоло дуниял гӀалам бижарав гьединав аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламалъул умматлъун нилъ ратей кӀудияб рохел буго. Нилъер авараг кинавниги аварагасдаса кигӀан хирияв вуго, гьедигӀан хирияв буго нилъер умматги цогидал умматазда ккун. КӀиабилеги, диналъул вацалги ва яцалги, нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола, нилъер умумуца гьадинал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дин къабул гьабун батиялда. Жакъа нилъер умумуца гьаб дин къабул гьабун букӀинчӀебанани, нилъ сунда релълъине рукӀарал? Нилъеда бихьула, нилъеда сорухъ ругел хӀукуматал, цоял хъанчиялъе гьабулел, цоял бачиялъе гьабулел, гьединал гӀадамаллъун нилъ ратун рукӀа, нилъеца щиб гьабизе букӀараб? Аллагьасе рецц, нилъ гьединал исламалда ратиялъе гӀоло. Гьанже нилъеца суал кьезе бегьула, гьадинал мажлисалги мавлидалги цере заманалда, аварагасул заманалда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀанищ? БукӀана. КӀиго асхӀаб гӀодов чӀолароан аварагасул бицун гурони, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кидаго аварагасул бицун рукӀунаан. Жакъа къоялда жаниб нилъ гӀодор чӀараб бакӀалда нилъеца аварагасул бицунищ? Бицунаро. КӀиго КамАЗ аскӀов гӀодов чӀарани, КамАЗалъул бицуна. КӀиго ахихъан гӀодов чӀарани, ахуралъул бицуна. Жив щиб хӀалтӀуда вугониги, дуниялалъул магӀишаталъул бицун инаб буго нилъер гӀумру. Гьанжеда ругел гӀалимзабаца гъудинан аварагасул гӀумру нилъеда лъазе, аварагасул история нилъеда лъазе ургъана гьадинал мажлисал, мавлидал гӀурцӀана. Гьадинал мажлисалги гьарун, гьаниб аварагасул сияратал, историяги бицун, нилъеда аварагасул гӀумру лъазе. Аварагасул гӀумру лъазе нилъеда киназдаго тӀадаб буго, фарз буго. Щайин абунани, нилъее авараг вокьизе тӀадаб бугелъидал, авараг вокьизе кканани, нилъеда авараг лъазе ккола. Лъалараб жо бокьи, гьеб буго мустахӀил, батӀулаб, букӀине рес гьечӀеб жо. Например, мисалалъе босанани, дица нужеда абуна пуланаб телефон, жеги нужеда цӀарги рагӀичӀеб, бихьизеги бихьичӀеб. Нужее гъоб бокьуларо. Щай, яги жеги рагӀараб гуро, бихьараб гуро, лъалеб гуро, гъоб нилъее бокьуларо. Амма дица нужеда абуна пуланаб телефон, жакъа машгьураб iPhone. Бищун тӀадегӀан чанаб гъолъул, 11-абил гурищ? 11-абил iPhone киназеги бокьула. Щай, нилъеда гъолъул бицуна, рагӀун, бихьун буго, гъоб нилъеда бицуна рагӀиялъ, нилъее гъоб кутакалда беццул батиялъ бокьула гъоб. Гьединго нилъее авараг вокьизе ккани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул гӀумру, тӀабигӀат нилъеда лъазе ккола. Аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, инсан вижаралдаса байбихьун, инсан хвезегӀан, хабалъе инегӀан, нилъеца щиб гьабизе кколеб, кинаб тӀабигӀат букӀине кколеб, кинабниги нилъеда малъун буго. Радал вахъаралдаса къасе кьижизегӀан щиб хӀукъукъал нилъеца цӀунизе кколеб, гьебги нилъеда малъун буго. Кинабниги жоялда адабалги малъун буго. Адаб гьечӀеб жо, инсанги хӀайванги ватӀа вахъулеб жо буго адаб. Масалалъе, хӀайван кваназеги кванала, гьекъезеги гьекъола, рехъадеги уна, батаралъул чорохъиги гьабула хӀайваналъ. Инсанги хӀайваналъул мисал бугони, батараб кванан, хӀалалабищ, хӀарамабищ, цинги квегӀа-кверал кванан, батаралъул чорохъи гьабун, гьединан вугони адаб гьечӀогун, гьебги инсанасулги букӀуна хӀайваналъул мисал. Кинабниги жо буго инсанасул адабалда бараб. Адабалдалъун гурони инсан эхедаги вахунаро, адаб теялдалъун гурони инсан эхевги рещтӀунаро. Гьанже нилъеца суал кьунани жив-жив чиясе, авараг вокьулищ? 50 сонги, 60 сонги гӀумру барав чияс гьикъанани, дуй авараг вокьулищ? Кинацаго абула авараг вокьула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже дуй авараг вокьулев ватан, дуца аварагасул сиратазул чан тӀехь цӀалараб? ЦӀалун батуларо. Кин авараг вокьулев, аварагасул тӀабигӀатги, аварагасул историяги нилъер лъалеб гьечӀони. Гьеб лъазе нилъер тӀадаб буго. Щайгурелъул, пуланав гӀалимчияс хъвалеб буго: «Аслул усули, кинабниги аслуялъул аслу, кьучӀазулги кьучӀ, ал-гӀилму, гьеб жо бугила гӀилму. Ва анфагӀугьум, гьеб гӀилмуялъул бищун пайдаябги бугила, ан-назару ли сирати наби саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул историялда тӀаде ракки, аварагасул история цӀали, аварагасул гӀумру лъазаби». Щайгурелъул, Къуръаналдаги ТӀадегӀанав Аллагьас абула: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, улаика аллазина гьадаллагь, фабигьудагьум мукътадигь». Садакъаллагьул гӀазим. Гьел гӀадамал ругила Аллагьас тӀоритӀарал гӀадамал, гьел Аллагьас тӀоритӀарал гӀадамазда нахъе нилъ кколила. Гьанже гъол тӀоритӀарал гӀадамазда нахъе нилъ кин рилълъинел, нилъеца гъозул тӀабигӀатги историяги лъазабичӀунани. Нилъ нахъе рилълъине ккани, нилъеда лъазе ккола гъоз кин гьабураб. Масалалъе, мисалалъе босани, инсан кванал вуго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кваранаб ккарал кванана, бисмилла бахъана, гӀодов чӀун кванана, гӀорцӀизегӀан кваначӀо. Гьагъаб кваналеб мехалъ кинабниги аварагас гьабураб гӀадинанги абун ниятал гьагъав чи кваналев вугонани, кваналеб мехалъ ниятги буго гӀибадат къуват бачӀине. Гьас гьабулебщинаб жо гъосул буго гӀибадат. Ккола аварагасул тӀабигӀат, аварагасул история лъаялдалъун гъосда кӀола, къойда жани 24 сагӀат батани, 24 сагӀаталда жани гӀибадат гьабулев вукӀине. Къаси кьижулев вуго, кьижун мехалъ ният гьабилаха. Сундуе? Кьижун мехалъ дугӀа цӀалила, кванарахъе бис вегил авараг вегар гӀадинан, цинги кьижулеб мехалъ ният гьабила, гьале дица къалъалъе къуват бачӀин гӀибадат гьабизе. Кинабниги жо аварагас гьабураб гӀадинан гъос ниятал бацӀцӀад гьабунани, гъосда кӀола жиндирго кинабниги гӀумру гӀибадаталда буссине. Гьелъ буго, диналъул вацалги ва яцалги, нилъеца аварагасул гӀумру, тӀабигӀат лъазабизе кколеб. Гьединго аварагасда гьикъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀадамазул бищун хириял гӀадамал щалил. Авараг щибин абураб? ГӀемер как баравищ, кӀал ккуравищ, хӀеж гьабуравищ? АбичӀо. Аварагас абуна: «Хайруннаси анфагӀугьум линнаси». ГӀадамазул бищун лъикӀал, гӀадамазе бищун пайда бугел руго. Гьелъ жакъа къоялъ, алхӀамдулиллагь, нилъее рес буго гӀадамазда гьоркьоб бищун лъикӀаллъун рукӀине. Сундалъун, масала, гӀилму цӀалав чи вугони, гӀилму цӀаласухъ вачӀуна пуланав, лъалареб масъалаги босун вачӀуна, гъосдехъо бицуна гъос, значит, гъосие кумек гьабуна. Гьединго жакъа ругел тухтурзаби, врачал, гьезиеги буго жакъа бищун Аллагьасе рокьулел гӀадамаллъун рукӀине рес буго. Щай, жакъа къоялъ жаниб сахлъи буго бищун къварагӀунеб жо. Сахлъи гьечӀони гӀибадат гьабизе кӀоларо, хӀалтӀизеги кӀоларо, кинабниги жо буго сахлъиялда бараб. Жакъа нилъеца гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло, гъов чиясул гӀарац кьезе гӀоло гуреб, гъов чиясул, масалалъе, жив вецциялъе гӀоло гуреб, пуланав жиндир цӀар щвеялъе гӀоло гуреб, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьагъав чияс гьагъаб жо гьабунани, значит, гьагъав кколха гӀадамазе бищун пайда бугев чи. ГӀадамазе бищун пайда бугев чи, гьев ккола Аллагьасда аскӀов бищун хирияв чи, бищун лъикӀав чи. Гьанже гӀадамазе пайда гьабиялъул щиб гъосие щолеб? ТӀоцебесеб махӀаббатуннас, гӀадамазул гъосдехун рокьи бижуна. Суал кьезе бегьила, гӀадамазул рокьи жиндехун бижиялдалъун бугеб пайда щиб? Гьелъиеги бицун тела, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀодов чӀун вукӀанила асхӀабзабигун. Пуланав жаназа анила аскӀосан. АсхӀабзабаца кутакалда бицанила гъоб жаназа, лъикӀав чи вукӀанила гъов. Аварагас абунила: «Важабат», тӀалъана. Гьелдасан цоги жаназаги анила, асхӀабзабаца кутакалда каканила гъов. Цинги аварагас абунила: «Важабат», тӀалъана. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз гьикъун буго, гъолъул магӀна щибила, цинги авараг. Цинги аварагас абуна: «Нужеца гъоб пуланаб жаназа бицанила, нужеца нугӀлъиги гьабунила, гьагъав чи халкъалда гьоркьов бищун лъикӀав вукӀиналдалъун. Нуж ругила Аллагьасул нугӀзал, дуниялда ругел Аллагьасул нугӀзал, нужеца нугӀлъи гьабуна лъикӀав вукӀиналдалъун, Аллагьас гъозе алжанги тӀад гьабуна. КӀиабилеб жаназа нужеца какана, нужеца нугӀлъи гьабуна, гьагъав чи квешав чи вугин абун. Нужеца гьабураб нугӀлъиялдалъун гьагъав чи Аллагьас жужахӀалъуйги рехана». Гьелъ жакъа нилъеца гӀадамазе пайда гьабураб мехалъ, пайда гьабиялдалъун нилъ щиб гьабулеб, гӀадамазе рокьула. ГӀадамазе нилъ рокьараб мехалъ, гӀадамаца нилъее нугӀлъи гьабула, машаллагь, пуланав тохтур, пуланав гӀалимчи, кутакалда лъикӀав чи вукӀана. ТӀаде къо ккараб мехалъ, къо борхана гъос. Гъодинан халкъалъ нилъ реццараб мехалъ, нилъее рецц гьабураб мехалъ, нилъ кколел руго Аллагьасда аскӀор лъикӀ гӀадамал. КӀиабилеб, гъолдалъун гӀадамасда бугеб хӀасад, ненависть тӀаса инабула гъолъ. Масала, вачӀана кутакалда мун рехарав чи вачӀана. КигӀан рехарав вугониги, Аллагьасе гӀоло, гъос кьураб суал жавабги гӀалимчиясги кьунани, КигӀан гъов квешав вугониги, тӀад ккараб жо врачасги тӀубанани, гъосдахъ бугеб хӀасадги, гъосдахъ бугеб цинги тушманлъиги хал гьабичӀогон, ва дида тӀадаб буго, Аллагьас лъун буго, дун вуго врач, дица гъосул хӀакъ тӀубазе. Гьабуна гъосие сахлъи. Гьанже кигӀан гъов хӀалихьатав вугониги, Аллагьасе гъос гьедин абуни мехалъ гъосие гьоркьилари, гъосул рекӀелъ хӀасадги нахъе инари, унагури. Гьединго гьоркьоб вацлъиги бижунила. Гьоркьоб вацлъи бижараб мехалъ, щиб кколеб? Гьелда гьоркьоб бачӀунила Аллагь разилъи. Гьеб Аллагь разилъи, гьеб буго нилъее алжан тӀад гьабулеб жо. Аллагьас нилъее киназего насиб гьабеги алжан. Гьединго Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги аварагасул гӀумру, тӀабигӀат, история лъазабизе. Гьелда хадуги, диналъул вацал ва яцал, бокьун буго баркала загьир гьабизе нилъер росдал главврач Мухтар-хӀажиеги, гьединго киналго хӀалтӀухъабазеги. Нилъеда бихьана гьаб унти пандемиялъул заманалда сордо гьечӀогун, къо гьечӀогун, нилъер киналго гьал тохтурзе хӀалтӀана, халкъалъе рухӀ кьун, кумек гьабун хӀалтӀана. Азарабго мархӀаба нужее. Аллагь разилъаги, Аллагьас рохь хутӀаги, нужедасан хутӀараб халкъалъ пайда босе, тӀоцебе диеги, хутӀараб халкъалъеги Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас рохь хутӀаги, бугел баракалъеги баракат тӀад кьеги. Ассаламу гӀалайкум. Ассаламу гӀалайкум, хириял росуцоял ва нилъер тӀаде рачӀарал гьабал. Жакъасеб нилъер данделъиялъул аслияб кьучӀ буго, салли гӀалайгьи Аллагьу ва салам, аварагас гьавиги, авараг гьавураб моцӀги къоги кӀодоби. Аллагьас гьеб нилъее баракатгун, рахӀматгун, кӀудияб даражалда бахинун бачӀараб батаги. Жакъасеб къоялда жанани нилъеда лъала дуниялалъул рокъоб батӀи-батӀияб жо кколаги буго, гьабулаги буго батӀи-батӀиял гӀадамаца. Киниса щиб гьабунаниги, нилъер администраторас абухъе, бахъараб хӀуралъ доб бакъ тӀерхьине гьабиларо. Гьединлъидал дие бокьун буго жакъа абизе, кӀудияб баркала загьир гьабизе тӀоцебесеб бакӀалда дирго коллективалъе. Нижго нижеца кӀодо гьаричӀони, лъицаха ниж кӀодо гьариле? Нуж нахъа гьечӀонани, нужеда цеве дунги вукӀунароха. Дир гьаб коллектив 10-12 сон ниж цадахъ хӀалтӀула ругелдаса, дунгӀан Аллагьги рази ватаги гьездаса. Бокьараб къоялъ къватӀирги рахъунеб, бокьараб жо дандеги бачунеб, лъикӀалъе кверги бакъулеб, цинги гьединаб лъикӀаб коллектив дун вохарав вуго жакъа къоялда жани, цойгидаб коллективалда гури, гьаб коллективалъул бетӀерлъалда ватиялдаса. ХутӀарал гьалбадериги, цинги гьаб нилъер гӀалимзабаца абураб жоялдаги тӀасан абизе жоги щибха, гьаз абураб жоялъухъги гӀенекканани, нилъ цоцахъги гӀенеккананиги, цоцаца дандеги рачанани, нилъее кӀудияб даражаги, кӀудияб баркалаги Аллагь аварагасул рахъалъанги букӀинаха. Жакъасеб къо гьабиялъул праздникалъул цо гьитӀинаб казусинан букӀун цо жо бицинин, Аллагьас гъоб нилъее лъикӀалде бахъараб хӀетӀе лъикӀалде бачӀунеб куцалъул. Гьаб жакъа гьабулеб мероприятие гьабизе ракӀалда букӀана больницалда жаниб. ХӀадурлъиги букӀана, цогидаги букӀана, цо сон буквально кинаб жо хӀадурлъараб мехалъ, цо пуланал гьалбал гьанире ахӀизе приглашение гьабуна дица цо гьитӀинабго данделъи бугеб бакӀалда. Гъоб бакӀалда цинги гьеб жо категорически больницалъул территориялда бегьуларин бачӀанищ. Гьанчи щвана дун маркӀачӀуда рокъове, букӀана бетӀер унти кинда, щибда, кинисада гьабиле. ХӀадурлъиги буго, нигатги буго, нахъе бахъи букӀунаро. БотӀолъи бачӀана пикри гьабун садакъагун, мискин-пакъирасе цогидалъе цо рахъалъан тӀубазабун телин. Цоги рахъалъе гьадинис бачӀана, додинис бачӀана, кинниги Аллагьас нилъ гьадан берцинаб, гьадан баракат бугеб залалде рачун лъуна, гьани гьалаб бакӀалда гьабилин нужеца нужее праздникинги абун. Гьединлъидал нужеца лъикӀалъе бахъараб хӀетӀе киданиги нахъе босуге, цебе босе. Кидаго нилъее Аллагьасул кумекги цӀикӀкӀине буго, аварагасул шапагӀатги букӀине буго. Нужее сахлъи, рохел, талихӀ. Адамил наслуялъул васлъун вижананиги, жиндиралдаса цебе цоги нур загьирлъичӀев, зарраби рижинелде вижарав нилъер гӀазиз, гӀаламалъ хира гьави Халикъас тӀад гьабуна. ТӀолго анбияазде илгьам гьабураб гӀилму МигӀражалдеги ахӀун АхӀмадиде малъана. Гьезде рещтӀарал тӀахьаз тӀагьал хабар бицана, хадуб Къуръан рещтӀиндал тӀолгоял насухлъана. ХӀарф рикӀкӀун магӀна бугеб гӀилму бергьараб Къуръан, къадру гьабун цӀализе нилъеда кодоб щвана. Къуръан тӀабигӀат бугев ТӀагьа Расулги вокьун, кьезин берцинаб салам свагтун киналго вацаз. Макка шагьар гвангъараб, гургинаб моцӀрол канлъи, киназего хӀакълъараб, мархӀабан шагьру РабигӀ, шафагӀатазул цӀад бан дуниял гӀалам бохараб, баркат хирияб итни АхӀмад гьавураб сордо. Сумма алхӀамдулиллагь, дур лагъзаллъун ратидал, даимаб салат-салам Расуласул заталде, зодоб букӀун бакъалъги къадру цӀунун тарасде, къаси шагьри моцӀалъги цӀар ахӀун вицарасде, гьурд хъумур гӀашикъасде, гӀалхулчан урхъарасде, бахъун кьо-бокьа бачӀун гъветӀал жаваб кьурасде, битӀизе нилъецаги гӀашикъаб салат-салам хирияв АхӀмадиде, агьлу асхӀабзабазде. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъул хирияв дур хӀабиб АхӀмадиде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал ва яцал, тӀоцебесеб иргаялда рецц Аллагьасе буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалдаса нилъ гьариялъухъ, гьев аварагасул умматалда нилъ ратиялъухъ. КӀиабилеб иргаялдаги рецц Аллагьасе буго гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, веццулел агьлулъун нилъ гьариялъухъ. Лъабабилеги рецц Аллагьасе буго гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьун, гьесие гӀоло гьаб мажлисал гьарулел, гьадинал данделъаби гӀуцӀулел агьлулъун нилъ гьариялъухъ. Гьеб кӀудияб нигӀмат буго, цо-цояца гьеб нигӀмат нигӀматлъунцинги кколаро, гьеб жо цо-цоязда нигӀматлъунги бихьуларо. Гъоб нилъеда лъалаха кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьулила, цинги аварагасул бицинеги бокьулила авараг вокьулел чагӀазе. Гьединго гъос абуралдасан букӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьуларел чагӀазе аварагасул бицине бокьуларила, гьадинал мажлисал, гьадинал данделъаби, гьадинал гӀуцӀиял гьаризе бокьуларилин абун. Рецц Аллагьасе буго нилъ рокьулел агьлулъун гьариялъухъ. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мугӀжизатал цин гӀемерал руго, гьезул цо дагьал рицун телин. Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалъаралдасан ккола гамачӀ. Гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалъаралдасан ккола гъойтӀ, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, авараглъун витӀараб сордоялъго. Нилъеца, мисалалъе, нилъеца цоцае салам кӀодолъи, саламалдалъун кьоларищха, «Ассаламу гӀалайкум»ин абун. Гьединан кӀалъарал руго аварагасде гьаб гамачӀги, гьединго гьаб гъойтӀги, «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь»ин абун, пасихӀаб мацӀалдалъун. РагӀун, гьединан кӀалъараб буго. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго бицараб, жинцаго абуралдасан ккола, жинда лъалин абулеб буго аварагас Маккаялда бугеб гамачӀ, жив авараглъун витӀилалдего, авараглъун витӀизегӀанго жиндие салам кьолеб букӀараб. Хал гьабеха гьединав авараг. Гьединго аварагасул мугӀжизаталдасан ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб гъветӀалъул хӀехь зигарде авараг тӀаса араб мехалъ, гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тасбихӀ гьабичӀин хаз, гьесул хъатикьги ккун. Гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, доб загьруяб, цинги ядовитый гъорлъе загьру жубараб доб ратӀа аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀалъай, гьебги аварагасул мугӀжизаталдасан букӀана жинда загьру гъорлъе жубан бугин абун. Гьединго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, зигара бахъун бачӀин варани аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, дов хазаинас, жиндир бетӀергьанчияс, жинда хӀал гьабулеб бугин, жинда гӀемераб хӀалтӀи гьабизабулеб бугин хӀехьезе кӀолареб. Гьединго жиндие кунеб жоги дагь кьолеб бугин абун гьедин кӀалъараб буго аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, варани. Гьединго нилъеда лъалаха кинадаго тӀоцебесеб бусурбабазул цинги битва, рагъ букӀана Бадруялда. Гьеб Бадруялъул гъазаваталда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дол мушрикунал, цинги къосарал дол къурайшазул мушрикунал аварагас бихьизабураб буго асхӀабзабада, пуланав дов мушрик гьаб бакӀалда хозе вуго, пуланав цогидав мушрик гьаб бакӀалда чӀвазе вуго. Гьединан жинди-жиндир хозе вугеб бакӀал аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, асхӀабзабада бихьизабураб гьебги аварагасул мугӀжизатаздасан мугӀжизат ккола. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абуралдасан ккола мугӀжизаталдасан аварагасул, доб ГӀусман асхӀабасде, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъалаха досие цинги гьабураб къварилъи, цинги гьеб жо досде щвезе бугин абун, гьеб балагь дуе тӀаде бачӀине бугин абун, гьеб балагьалдалъун дур Аллагьас хӀалбихьи гьабизе бугин абун, гьебги аварагас гъосде абун букӀуна, абураб къайдалда ккезеги ккола. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицаралдасан ккола, дов ГӀансийин абун вукӀарав вуго, жив аварагин чӀарав чи, цинги авараглъунги гьечӀев, авараглъиялъул махӀги цунги гьечӀев чи, жив аварагинги чӀаравха, гьединан цинги дов аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго, дов чӀвараб мехалъ, уйгӀун вучиха дов, цинги СангӀаалда. Дов чӀвараб мехалъ, дов чӀванилайин абун бицун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов лъица чӀварав гӀалиги бицун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебги аварагасул мугӀжизаталдасан букӀана. Гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мугӀжизаталдасан букӀаралдаса ккола, нилъее цинги аварагасул гьединго гьанив гьоркьоб бицун тела хӀадис буго, аварагасул цӀар рехсараб мехалъ, цинги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин бугониги, цоги батӀияб лафзалда сигъалалъун бугониги, жинде салат битӀичӀев чи абулев аварагас гьев чи вугила бахилав чи абун. Гьелъ нилъ аварагасул умматлъун ругелъул, нилъее кутакалда рекъараб буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар рехсараб мехалъ гьединан абизе, салат битӀизе. Нилъеца цо салат битӀани дила, цинги аварагасул жиндирго хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас нилъее 10 салат битӀулила. 10 Аллагьасул рахӀмат нилъеда рещтӀунилин абураб магӀна ккола гьелъул. Гьединав авараг вуго гьев, гӀалайгьиссалату вассалам. Дов аварагасда иман лъун вукӀарав цо инсан гьанчи муртадлъун, куфралда ун вуго дов. Гьеб мехалъ мушрикиназухъе дов араб мехалъ, аварагасухъе щун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, дов хванилайин абун. Дов хун хадусан аварагас абун буго, гьев чи ракьалъ къабул гьавизе гьечӀин абун. Гьединан вукъананигиха къватӀив рехизе вугин ракьалъ. Гьединан ккезеги кканила гьесул хӀакъикъат, гьебги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мугӀжизаталдасан ккола. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб Мадиналда вукӀанаха гьижра гьабун, гъовасан Маккалде тӀадвуссун, инсул росулъе, инсул шагьаралде тӀадвуссараб мехалъ, доб Маккаги бахъун, цинги мушрикиназухъ бугинищха къурайшазухъ, добги бахъун, цинги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, КагӀбалда аскӀове щвараб мехалъ, гъоб КагӀбалда сорухъ рукӀанила дол хъанчал, дора делизарурал хъанчал рукӀанила КагӀбалда сорухъ. Гьанчи гӀадинан, цинги тӀад доб чӀегӀераб хамил, хамги тӀамун, тӀад бан гьединан букӀинчӀила гъоб, хъанчал рукӀанила гъоб мехалъ. Хал гьабеха, гьедина картина букӀун буго гъоб мехалъ, гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кодоб букӀанила тӀил. Гъоб тӀил аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ишара гьабунила доб щибаб хъанчалде, тункун гуреха, ишара гьабун. Нилъеда гьаб жо фокусин ккезе бегьуларо. Гьаб жо буго хӀакъаб мугӀжизат аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединан къуват гьавун вукӀарав вуго Аллагьас авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мугӀжизатаздалъун. Гьагъадинан ишара гьабулагун щибаб хъанчалде битӀараб мехалъ аварагас бортун унанила гъоб хъанч гӀодобе. Аварагас абулаанила, хӀакъаб бачӀанин, батӀулаб тӀасаанин, гьагъадина абулагун щибаб хъанч бортун ина букӀанила. Гьебги аварагасул мугӀжизат. Цо нухалъ аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀунев вуго Абу Гьурайра, радияллагьу гӀангьу, чамарсакӀаги росун, хъатикь гъол чамарсакӀаги лъунха, сукӀун, хъатикь чамарсакӀаги лъун. Гъос абунила цинги, я Бичасул авараг, дила гьал чамарсакӀазда жиндие дуца дугӀа щайдила гьабуларебин абун. Баракат лъегин абунха чамарсакӀазда, аварагас гьабунила гъосие дугӀа. Гьеб мехалъ Абу Гьурайратица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гьадал чамарсакӀалдила, жинца гьадал чамарсакӀаздасан, гьанчи вускъуин абулеб буха, гьеб вускъуялъе къадар, нилъеца нилъер мацӀалда абун тела, цо вараналда тӀад бараб гьир, таргьа цӀураб жоха. Гьединан цинги гъов Абу Гьурайрас абулеб буго, ил гьедигӀанасеб жал чамарсакӀал жинца гъолдасан росанилан абун, баракатлъун, камиллъун цӀобан цӀикӀкӀун. Гьединан нижеца гьенисаги кваналаанин абулеб буго Абу Гьурайраца, гьединго гьенисан кваназеги цогидазе кьезеги кьолаанила, гьединан букӀанила гьеб, цинги нахъаса къотӀичӀогун жинди рокъоб, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьуясул заманалда щвезегӀан, цинги досде тӀад гьадаб къварилъи балагь бачӀинегӀанха. Гьеб мехалъ тӀагӀанила, тӀасаанила вабин абулеб буго Абу Гьурайраца, радияллагьу гӀангьу. Аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, ячӀуней йиго цо чӀужугӀадан жиндирго лъимерги бачун, гъоб лъимадул ботӀрол рас букӀанила цинги кӀургӀарабха, нилъер мацӀалъ абунани кӀургӀараб, гьеб мехалъ аварагас кор бахъанила гъоб лъимадул бетӀералда тӀасанха, битӀараб раслъун лъугьанила доб. Цинги тӀад бегараб, битӀараб раслъун лъугьанила доб, Гьебги аварагасул мугӀжизат букӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги бетӀералда унти гьечӀеб, гьединаблъун лъугьанила доб лъимер. Гьеб мехалъ доб гьадаб жо рагӀун буго Ямаматалъул агьлуялда, гьададин жо цинги аварагас тӀасан кверги бахъун, цинги пуланай, цинги эбелалъул лъимаду гьадин жо кканин абун, гьадин расги букӀанин, гьадин лъугьанин абун, Ямаматалъул агьлуялда рагӀун буго гьеб жо. Гьеб мехалъ дова Ямаматалда, гъодин гъоб Ямаматалда вукӀун вуго дов, гъощив, жив аварагин чӀарав чиха. Гьеб мехалъ дос цинги доб тӀасан квер бахъун буго гъолда. Досде цӀарги букӀун буго Мусайлиматул Каззаб. Досухъеги ячӀун йиго, аварагасухъего гӀадинан, доб эбелха лъимерги бачун, доб лъимер лъикӀ лъугьинеха. Гьеб мехалъ тӀасан квер бахъун буго дов Мусайлиматица. Доб лъимадул, доб лъимер дила, цинги тӀехӀаб лъугьанила, тӀаса рас гъанила доб лъимадул. Хал гьабе гьанчи, гьеб мехалъ гьадаб лъимадасан лъугьараб наслабиги кидаго тӀехӀаллъун лъугьанила. Гьединаб букӀуна хӀакъаб гореб, мекъияб нухаб бугеб жоялда аскӀоре нилъ къараб мехалъ, гьединаб баракат гьелъие бихьула нилъеда. Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабеги, тӀекъаб тӀекъалъун бихьизабеги, хӀакъалда нахърилълъине тавфикъ кьеги. Жакъа нилъ ругел заман кутакалда цӀодорго рукӀине ккараб хал гьабизе, кутакалда щибаб гьабулеб абулеб жоялъул ккараб заман буго. Щай гьадиназда, гьав Мусайлиматул, гьасул цинги чокъбуда нахърилълъинчӀогон, гьасда релълъаразда зухъе ккечӀого нилъ рукӀине. Доле нилъер муфтият, цинги муфтияталда нахърилълъарал гӀалимзабиги, цинги гьелъул балагьалда ругелщинал гӀадамалгиха. Цоги бакӀалда ралагьизе кколаро нилъ. Нилъее гьеб гӀела, алхӀамдулиллагь, цо нухалъ гьединго аварагасул мугӀжизаталдасан кколеб жо ккола. ГӀукашат, радияллагьу гӀангьу, Бадруялъул гъазаваталда гъосул хвалчен бекун буго. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосухъе босун гӀодоса тӀил кьунила. Доб тӀил хвалченлъун лъугьанила, гьадасухъ цинги гьададинан хвалченлъун лъугьун, гъоб гъазават тӀубан хадусанги гьададинан досухъ хутӀанила доб. Хвалченлъун букӀун. Цо нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гъоб хӀетӀе бекараб мехалъ, хӀетӀе бекарав чи вачӀун вуго аварагас аскӀове, гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб бекараб хӀетӀалда тӀасан квер бахъанила гъосул. Гьаб жо нилъеда гьале тохтурзаби ишхъани гӀемераб жанир гьаб бакӀалда, гьанчи гъоб бакӀалда сразу гьеб рекӀунарелъи, цинги тохтурзабазул, цинги травматологас абула, цинги гъов чиясул чан сон батаниги гьагъадигӀанасеб заманалъ цинги гипс лъезе кколел гъосин абуларищха? Аварагас квер бахъун буго бекараб хӀетӀалда тӀасан, щибниги букӀинчӀеб гӀадинан сахлъун буго гъоб хӀетӀе. Гьебги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мугӀжизаталдасан ккола. Нилъ цинги чӀухӀизе ккарав чи ишха авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинав аварагасул умматалдаса ратиялъухъ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялги тун ахираталде иналъул цо дагьаб гьебги бицун тела. Цинги гьединав авараггицин араб мехалъ, цинги нилъерго ракӀал цо дагьал, щулиял ракӀал цо дагьал хӀеккине тамахлъизе букӀине. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги холеб мехалъ гьесул букӀанила гӀумруялъул 63 сон. Цинги хилаф буго гьелда жаниб, цинги гьесул рухӀ босанила зухӀаялъул гӀужалъ, радалха зухӀаялъул гӀужалъ, РабигӀул авалалъул 12 сордо араб заман букӀанила гьеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, унтанила хвалда цеве 14 къоялъ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хун хадусан вукъизеги вукъанила арбагӀ сордоялъ. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, доб гьаб дуниялги тун ахираталда араб мехалъ, цинги доб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дов халил босада вугеб мехалъ, гьанчи нилъеца хал гьабе гьалъул нилъерго хӀал, аварагасгицин, цинги кутакалда захӀмалъараб нилъерго хӀал кин букӀинеб, нилъерго хӀал кин букӀин рес буго, аварагасухъ, гӀалайгьиссалату вассалам, халил босада вугеб мехалъ, аварагас аскӀоб букӀана абулеб буго лъел стакан. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб стаканалда жанибе корги ччун, биччизе корги гьабун, жиндирго гьумералда бахъулаанила доб лъин. Халил рухӀ бахъиялъул захӀмалъиялъха. Аварагас, авараг ккола гьев нилъ кинабниги махлукъат жиндигӀул бижарав. Аварагас абулаги букӀанила дугӀа гьеб бакӀалда: «Аллагьумма агӀинни гӀала сакаратил мавти», я БетӀергьан Аллагьилаха, дуца дие кумек гьабе гьаб халил кьвагӀлъи, гьаб жо перенос гьабизин абун, гьаб баччизин абун. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накъулъараб мехалъ, ахираталда араб мехалъ, асхӀабзаби хӀайранго рукӀанила, жалго ругеб бакӀал лъаларогун, жидецаго бицунеб бугеб, абулеб бугеб жо лъаларогун, гьединаб хӀал букӀанила гъозул. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, нилъеда лъала ГӀумар асхӀабасул къвакӀиги, гъов халифатлъун вугеб заманалда гъос ислам щвезабураб бакӀги. ГӀумар асхӀабас авараг накъуллъараб мехалъ, авараг хочӀин гам чӀванила гъов. Гъосул букӀараб хӀал, гьедин чӀванила гъов. Цинги ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кӀалъазе кӀоларгун вукӀанила, рагӀи абизе кӀоларгун. Гьединго ГӀали асхӀаб гӀодокӀун хутӀанила. Халифаби. Гьеб мехалъ, гьеб заманалда гьединаб хӀалалда хулафаа ругеб мехалъ, ГӀаббасги, радияллагьу гӀангьу, Абу-Бакар асхӀабги, радияллагьу гӀангьума, гьел гӀадинан сабуралда чӀарал, цинги бицунеб жо, цинги жидедаго лъалеб хӀалалда ругел, цинги асхӀабзаби рукӀинчӀин абулеб буго. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги дов вукъилалда цеве чуризе кколелъеха, цинги гьеб чури, авараг лъица чураравин абунани, авараг чуранила ГӀали асхӀабасги, радияллагьу гӀангьу, ГӀаббасицаги, ГӀаббасил кӀиявго вас Фадлуцаги Къусамицаги, гьединго ГӀаббасил кӀиявго гъараваш Усаматицаги Шакъраницаги. Гьез чуранила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасде асхӀабзабаз какалги ранила, адде-аддела щивас аварагасдасан хас гьабун ниятги гьабун. Нилъеца как балаха, имам цеве вукӀуна, хадур нилъги рукӀуна, жаназаялдаса ният гьабун имамасдасан гьединаб унаха, аварагасдасан гьединаб бачӀинабулеб буго, щивас адде-аддела банила. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хобги бухъун, ва хобалда гъоркь гьаниб хъвалеб буго, гӀалавиясул тӀехь, щивасул тӀехь буго, гъуба гъоркь буртина букӀан абулеб буголъун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, багӀараб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги хобги бухъанила, лахӀдуги бухъанила. Хабалъ лъелалда цеве лахӀдуялда тӀад ичӀго къоноги лъунила аварагасе. Аварагасеги лъураб буго, жакъа нилъееги, нилъер умумузеги лъезе бугеб буго гьеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукъанаха цинги ГӀаишат, радияллагьу гӀангьу, гьелъул рокъов, гьединго гьеб бакӀалда вукъун вуго жакъа цинги жакъа дова равзаялда Абу-Бакар асхӀабги, ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьума. Аллагьас нилъее гьев аварагасул баракат щваги, цинги гьесул шафагӀат щолелсан гьареги, нилъер гьаб, нилъеда жаниб бугеб гьаб вирусалъул унтин абулеб унти, гьеб унти нахъе иналъе сабаблъунги ккезабеги нилъер гьаб мажлис, аза-азар кошал мажлисал чурелъе сабаблъунги ккезабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. РалъдалтӀиналда жанив жавгьар гӀадин вацӀцӀадго, моцӀ гӀадинаб гьумергун ХӀабибуллагь гьавуна. Гьеб цадер хиралъиги Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасаги Халикъас тӀокӀ гьабуна. Гьавураб сагӀаталда такбир бачун кӀалъана, Аллагьасе рецц гьабун суждаялда речӀчӀана, РахӀманасе хунусун гаргадизе жувана, жужахӀалдаса уммат тархъейилан гьарана. Умматалъ гурони рухӀи жиндие гьечӀев, гьавураб сагӀаталъго ургъел гьезул гьабурав, гьединав ХӀабибасул умматлъун нилъ ругелъул, рачӀа гьев кӀодо гьавун гьанже тӀаде рахъинин. ТӀадегӀанав Аллагьас икрам жиндие гьабурав, гьесин нилъ тӀаде рахъин цӀакъго дагьаб жо буго. Жиндие гӀоло махлукъат бижарав ШафигӀасе шукру гьабун нилъехъа рагӀалде бахъинаро. РалъдалтӀиналда ругел тӀолго магӀадиназе мустахӀикъал къиматал кьезе бажаруларо. РахӀматлъун жив витӀарав авараг гьев вугелъул, нилъедаго хӀалкӀвараб гьабизе нилъее тагӀзим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Нурул Гьуда. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀиззул ГӀараб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абул Къасим. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав Абу ТӀайиб. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав НигӀматуллагь. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав РухӀул Къудус. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнул ГӀиззи. МархӀаба, ХӀабибуллагь, лъикӀ щварав ГӀайнун НагӀим. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад ХӀабибуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Набиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сафиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Каримуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад РахӀматуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Аминуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Сиратуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Нажиюллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Сайфуллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун Зикруллагь. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадун ХӀизбуллагь. Дур мавлид кӀодо гьабун, берталъе рачӀун ругин, вачӀа мунги гьоболлъухъ, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур шафагӀат щвеялде анищ хьулалда ругин, щва нижер мажлисалде, гьарула дуда, ХӀабиб. Дур умматлъун ратидал рохел гьабулел ругин, рохел-гӀахьал гьабизе гьарула, вачӀа, ХӀабиб. ВачӀиналде божигун ниж тӀаде рахъун ругин, жаваб разиго гьабе, гьарула дуда, ХӀабиб. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم وبارك عليه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.